Pozitsiyamız da 2014 senede Meclis tarafından öyle bir seslendirgen edi. O vaqıtları, hatırlaysız, birinci öyle bir saylavları, yañlışmasam, sentâbrniñ soñunda keçire ediler ve ondan evel bizler o vaqıt bütün Qırımda yaşağan cemaatına, tek qırımtatarlarğa degil, öyle bir muracaatnen çıqtıq, iç bir saylavlarda iştirak etmemek ve, elbette, onıñ manasını da añlattıq, çünki episi öyle bir saylavlar qanunsız bir öyle bir areket. Onıñ içün 14-nci seneden şimdigece bu pozitsiya iç deñişmedi ve bizler er vaqıt onı tek hatırlatmağa öyle bir tırışamız ve cemaatımızğa tek bu saylavlar ya da referendumlerden evel degil de, asılında çare olğanı qadar körüşkende, dualarda, toylarda, öyle bir merasimlerde, mahkemeler yanında, öyle aktsiyalarda tırışamız hatırlatmağa, bizim pozitsiyamız iç bir deñişmedi.